Wangalizi watukufu wa Facebook FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Riparisa na wakati kama alada wa humnikani ye taarifa habari yahatru, taarifa habari ikao zinu mongoni mwa ze mada zaipanga shababi mdzima yaka udjihundra harumwa le bundjilio la CRC ho Itsandra mdjini, hatowa ye ntrada na hunu haonesa eza mhundra. Djaro ikao, shindo ikao shiwahwa ngasina muda mwindji harumwa mkabala wa Mbadjini, hata uhundra muda unu kashidjenda na utsamilwa. Ngaridjo dunga maelezo zaidi harumwa ye taarifa habari yahatru inu. Mohamed Daoud Kiki handisoro ha matsozi ya damu, hapvo yaona kazila yaka uzifanya djana hama ngazidjo henda na ufanyiwa leo. Djaro ikao ye Front Commun, ikao ngwao kinyume neze voti ngwadjo henda na urongowa harumwa ye taarifa habari yahatru inu. Zinu mongoni mwa ze mada zapanga ye taarifa habari, taarifa habari ikao nge tekelezwao harumwa ye mapicha ya zingarwa ni Alhadhiri Mbaye no msaada wa bwana Itibar, mtekelezaji Mustafi Yusuf Mohamed Sambau Maulio Muallim Gash, filme mandzishi Abdallah Abdou Hassani nana Ubeidillahi wa Mshangama. Harumwa ye nkodo haurambe mbabandano baina yaho mdji wa Salamani na Nakanzale harumwa mkabala wa Ndzuwani sababisha wo mdji wa Salamani hunu wende na urendwa daka ndaka na hunu ngwaparao ye maislamu nane sirikali ya Wakomori wende na uwadiriki hapvo ikao ze muamala zahao zika za kifu. Narishiliye ye matalazuzi ya Yasser Ahmed randzi ho Ndzuwani. Amani nde riwombeleyao iparuhana midji mili inikao nde walio majirani, ne nde Salamani ya Uzini pvamoja na Nganzale. Wanu wagugishana baanda ulombane wa yatsongesa wantru wasukumana, itsongesa ifanya hasara nyingi ikao nde muyonao, ikao amba wa Salamani wa Uzini, wao wapatswa hasara swafi kabisa kabisa, harimwa upvande wa zintrongo kamba nde za wahidjiriya. Nkondro yini itsongesa amba ne wa Salamani wa Uzini, wao kawasi na ntsu shimoja wongini hao ndisha wabakiya. Wao washemeledza tu hahambiya isirikali na maranya maislamu amba ne wao wadirikilwa haraka ha hujo saidiwa msaanda, mana jusqu'alors pvwa wana na wadzade kao wasilala mwendze. Hata sibabu ya hadisi yini ya hidjiri, wa Salamani wa Uzini wasimia kila muislamu aona ntrongo zini awadiriki haraka wawasaidiye, mana wakazi wasenshi ha namna ha udziro. Maelezo zaidi ritsodunga harimwa taarifa habari zatru zijao. Harumwa ze kampanyi ikao ngazendeleyao mkabala wahe zisiwa mbali na mbali hunu, muhafidhu wahe she isiwa mdjidjengo sha Ngazidja bwana Mohamed Said Abdallah, ikao nge kandida waho muhafidhu wahe she isiwa mdjidjengo sha Ngazidja, hakubali ujibu baadhi ya masuala ya Facebook FM minhum, haonesa ya ukaya eka hahundru shehiri shaho wo muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, hunu umwengoni mwa wandru ikao ngwadjo enda na usterehi, ndo wanazioni wahe université ya Komori hapvo ikao harumwa muda wa mezi miraru ngudjo henda na utriya mabisi ili yadobaliya wanazioni. Naridunge matalazuzi ya Abdulkarim Karan. Gouverneur Mohamed Said Abdallah hapara watrangazadji litasi la leo iho loteli Zara ili haudja yawaoneshe ibarnamaji yahe, yahe ikampanye yaho mwaha 2024 ha daraja ya muhafidhu wahe lisiwa la Ngazidja, naye haonesa ha undro ya uka yekao Wangazidja wamnikao uaminifu, mengoni mwa ze mbwana zahe yadjo uzitandziani ndo hifadhwi wanazioni wasomeao harumwa ye université ya Mvuni nana UT tsibahi, ngudjo hifadhwi kabisa le dima nana ulozi wadjau tsena ya hifadhwi neze accident ndziro zidjiriyo harumwa ze pare za hunu masiwani. Naye nguoneso ya uka nguombo Mnyezi Mungu wa uka zidja wamnike uaminifu wahahe ili yadje yatowe ze taabu zilo harumwa lesiwa la Ngazidja linu. Harumwa ye contrôle routier, ngardjo hantsi ye police municipale haina 10 mètres, randzi Hahaya, hata djo ndo Mitsamihuli, randzi Itsandra mdjini, hata djo hundre Moroni, randzi Moroni, hata djo hundre Mde, randzi Mde, hata djo hundre Nyumadzaha, Nyumadzaha, hata djo hundre Mtsudje, ridje rohe yapvo, hata dje rwaswili Mbadjini, hata ridje rende, hata rwaswili Banamaji. Apvo nge, barnamaji mufidiyo, wargo Mwenyezi Mungu, idhinillah. Karina urati hata, ili ukaya, ye midji, ye ma chef de village, ngardjo wa renforcer, ili ukaya mafundi, ngardjo wasaidia, ili ukaya mabazio, ngardjo wasaidia. Namrike uaminifu kwezi. Ngasina muda mwindji kiasi ya utosha shindo nana chambre froide shende na ufanyishiha harumwa omdji wa Shindini ikao sho uparwa shindo sha Mbadjini. Ulawana na ye zindru izo nane taka iyo ngenda una umenyeha, hapvo ikao zende na utilwa pvo hata uhundra omuda unu ye sirikali kwadjawana shawiri kwadjenda na utsamia apvenge ye zindru zinu. Ulawana nao shababi wahe ye Mbadjini, ngwaonesao usikitifu wahao hapvo ikao majumba hama nda yanu ngendao na uwahwa harumwa mikabala mbali na mbali sha hunu kapvatsi inu yambwao suivi, yaani udunga ze projet zinu. Ulawana na zinu zontsi, narishiliya pvenge shababi mdzima mongoni mwa ye mashababi wadjihundrao harumwa mkabala wa Mbadjini yelila he namna inu. Ha usikitifu ikao ngo usikitishao harumwa ye ntsi ishe isiwa sha Ngazidja. Nande hauswatan nde harumwa ye région ya Mbadjini, ikao ridjari pvarengwa mali za daula, ziharemishiwa harumwa jumba lambwao shindo sha Mbadjini. Hata yapvo, pvaridi pvarengwa na mali ikao ziharumilwa harumwa jumba lambwao la gendarmerie na chambre froide. Ze ndrongoo izo ngasikitishao hauka ze hazi zifanyishihao kapvatsi ndru shambwao continuité, kapvatsi ndru shambwao suivi, sha udunga ze hazi izo zifanyishihe za uka pvanu ladhimu ze ndrongoo zinu zitsamilwa hau zifanywa djau, sha mali tsongorengwa zerumilwe namna iyo, karitsudjua leo pvo rasara wasuli voti, hauka randzi 2016, e majumba yao, rangu nde gendarmerie, hata udja uwasuli ye shindo shambwao shindo sha Mbadjini hata leo, karitsudjua shiheya, karitsudjua shisihi. En tout cas, eze mali izo, izo tsi mali ikao zikaula mapvoshoni hao, sha izo mali zaho wana wa Komoro, izo mali zahe daula, zarengwa zambwa ngazirumilwao harumwa ze harama izo, hata na leo karitsudjua ye objectif hindri ni, ndo tsoka rambwa kana izo, yo majumba ya sirikali hauka ngapvo gendarmerie, ngapvo jumba la shindo, hata na leo karitsudjua ziwasuli hindri. Ridja pvapvehwa chambre froide, na chambre froide harumwa ze État, ikao ngezilindao émergence, pvwaufanywa ndru shambwao suivi, ne État ho pvahanu ikao ndo wafanya subvention yahao, ha usaidiye maraya. Mohamed Daoud ulio Kiki hunu hahisa handiso roha matsozi na ulila hapvo ikao nguono ya ukaya zila yakauzifanya djana hama ngapvo alama ya ukaya ngazidjo henda na ufanyiwa. Na hunu hashemeza hadjikuu, hunu haonesa ya ukaya wandru wahahe eka wende na uona ye magari ya sirikali ngaya harumwa ze kampanyi na warenge ze lakile wamwereye. Humkiniha ya ukaya zinu ndizo yakaudofanya hapvo ikao wa Komori wakauona izo Mohamed Daoud Kiki yakaya waziri yakauzifanya wakati wahe ze hele zakaya za trende. Ulawana na Mohamed Daoud ulio Kiki hama nguono ya ukaya le shero lila ngalidjoko henda na uredjeziwa. Bayi kwa hatahadharisha ye CENI, juzi ye CENI tahadharishiwa, sha pvo yamba ngufanyo, ngufanyo. Ye ba leo kweli Kiki Mohamed Daoud ngudjoko hudja yakause le koti ya hadai wa Komori ya ukaya ngebidio pvakaye voti za uhaki. Na hunu mwengoni mwa wandru ikao wakaudanganya apvenge ze voti zaho mwaha 2019, linu suala ikao wa Komori ngwadjiuzisao. Ulawana na zinu zontsi ngaridjo zidunga harumwa ze taarifa habari zahatru zidjao. Ze kampanyi ngazendeleao, ye mabundjilio ngayendeleyao harumwa ye mikabala mbali na mbali na ze place publique mbali na mbali. Ulawana na le bundjilio lahe janibu ya siasa ya CRC, lakaya harumwa wo mdji wa Itsandra mdjini hunu, shababi mdzima mwengoni mwa ye mashababi wakaudjihundra harumwa le bundjilio ilo, baada likamilishiha sha haonesa ye maoni yahahe ya ukaya ye ntsi ireme ndzaya, hunu ye mana kaudjihundra harumwa le bundjilio ilo, hakana ndzaya hanikiwa riali zihwi zili lazima yavaye tiriko, bayi kwa yo tsi nde tiriko ikao ibidi yaivaye, hauka haonesa hauka ye mndru wa Mwinyi Baraka wa Tsetswalihi, bayi kwa wadja uharudi haonesa ka ye mndru wa Juwa. Ulawana na le suala linu isababisha hunu ye shababi wa ihaonesa ukaya nguparo wa Komori wontsi pia uka haini mndru djonikiwa ye zihwi zili navaye tiriko yandjiye harumwa le gari yende ho bundjilioni sha yadjuwe ukaya ye tsi mndru ndao. Ulawana na zinu zontsi narishiliye bwana Jenaki ikao woyi nde shababi yakaya vaye tiriko hapvo ikao ye tsi mndru wa CRC hadjitamka he namna inu. Mimi mndru we parti Juwa. Ye parti hangu tsika tsipva veri pvo tasi. She mana ko pva inu, ngamwona shiwala shahangu shinde, shiwala shahangu shinu. Sha tsende no nikilwa funvu la mapesa. Na ili ni petriko inu rike wedji hotengo na wanama na wanama wasaya ranikilwa sha. Ngaridjo ntsi ya Komori ka riono tabu maha mindji lo mranikilwa timili, ila tukabo ngani mwandzo sha msova yete, nuna ili nde mna timili kwezi. E parti liyo nda mi harumwa e parti ya Mwinyi Baraka. Ya Mwinyi Baraka. Wako wani, wori sona likoli, darso nikilwa miko, dari nikilwa kayi, alhamdulillah. Emba pvo ngarishukuriyawo, karwenda hasana, wananyasi wahu watru walo université kwatsusoma sababu, ndo mafundi kwadjalipvwa, na za sana za sayi. Ye Front Commun ikao mongoni mwa wandru ikao wahara ya kabisa yeze voti hapvo ikao waono ya ukaya unu msadjadja na msetro ndo ndo wafanyiwa harumwa zehele zinu. Ulawana nao wafanya majadiliano baina hao na watrangazadji ili hauonesa baadhwi za nukta ikao ngwaonizo minhum wapveha omhono wa mwaha usoni mwa Wakomori, na wanika apvenge miadi usoni mwa Wakomori ukaya ngwadjo utsanganya Wakomori etarehi 9 yaho mwezi wa janvier harumwa omdji wa Moroni ili hawaonesa ze fikra zahao. Ulawana na zinu narishiliye matalazuz ya Abdul Karim Karan. Isipepeza inadi ukombozi pia. Leo tarehi 3 ya janvier mwaha 2024, ye Front Commun no élection pvamwedja na Shababi Mkombozi nane Comrade nane gouvernement ya libération yatrendewa ni mahaziko pvamwedja no mlongo funvu wahe gouvernement en exil, mdzadze Mwinyi Rumi na pvadzima na mabedja, wapara watrangazadji le djio la leo ili haudja wapvehe omhono wa mwaha wa furaha wahao pvadzima no Wakomori sibahi, waonishiye Wakomori ze mbwana pvokondo walo nizo, rangu ndo mrengwa eyezi ya igozi shamvu ya Colonel Azali Assoumani yendesao eyezi ha igozi shamvu hunu masiwani. Nao wapara Wakomori etarehi 9 ya janvier mwaha 2024, ili hahudja wende harumwa omdji wa ezi Moroni, wende waonese ya uka Colonel Azali Assoumani katsi mwafaka ya utrendeya ye maha mitsanu idjao. Ngariparao Wakomori mashababi, ngariparao Wakomori wandru wa duhazi, wadjihundre oharumwa e kapitali yahatru ya Moroni, ngaridjo udjuliza eda pvapvi, ze ntsihu zidjao, sha ngariwaparao rihundrane harumwa e kapitali yahatru ya Moroni, ye mwezi 9 yaho mwezi wa janvier, mwaha 2024, hatru, no mwendo wahatru, si wandru ikao, rionesa uka karisi wataye voti za ndrabo, ridjuwa ukaya zihisa zirewa, raha wandru wedja parwa ho misutuni. Hata mpaka ndapvanu ndo renda una uhatimisha ye taarifa habari yahatru, taarifa habari ikao mongoni mwa ze mada zaka zaipanga ye Front Commun walio kinyume neze voti, warongowa harumwa ye taarifa habari yahatru inu hauonesa ye maoni yahao na hunu wapara Wakomori ye tarehi 9 ili wende waonese ze fikra zahao harumwa omdji wa ezi wa Moroni. Shababi mdzima yaka harumwa le bundjilio la CRC hunu Itsandra mdjini haonesa ya ukaya yeye tsi mndru wa CRC sha hanikiwa imbakuti, yaani riali zihwi zili harenge hapvaya ye tiriko hwenda harumwa le bundjilio hunu. Ye shindo shambwao shindo sha Mbadjini, ngasina muda mwindji shende na uwahwa itilwa izana sha hunu udziro ndo hwenda wende watsamia shindo shinu. Mohamed Daoud ulio Kiki haonesa le twaramo lahahe na hunu halili kabisa hauka izo yakaufanya djana hama nguono uka ngazidjo henda na ufanyiwa leo tsena. Yapvenge hakaupara yashemeze usoni mwa Wakomori, baadhwi yahao ngwaonesao uka e djana dje, leo dje. Zinu mongoni mwa ze mada zaka zapanga e taarifa habari yahatru. Taarifa habari ikao harumwa omtartibisho wa kisauti ukao uzingarwa ni Alhadhiri Mbaye nana wo usaidizi wa bwana Itibar, mtekelezadji Mustafi Yusuf Mohamed Sambauma, ulio Muallim Gash, ntsini mwa mandzishi ya Abdallah Abdu Hassan no usaada wa Ubaidillahi wa Mshangama. Ngaridjo parisana harumwa taarifa habari zahatru zindrwadjine. Ze djamaa pia, salam, ahsantum, marhaban bikum.